Kardom, pini adap birta along pen neli Samira Singh Ingti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori Kudam Singnar arong arat aphan kedamtang 2006 aningkan hidi katiki arat aphan panongsi Congress atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari ahut irrigation scheme piponlo. Sitame ningkan 15 plengdet aphi ta rat atum laso alangteng pen ale longledet. Upper Deihori Kudam Singnar arong along alangteng mate irrigation kedamtang 2006 aningkan Congress asong Karbi Anglong Autonomous Council kachari ahutsi piponlo. Sitame non an ningkan 15 aphi keheno lap ajok sai katiki arat aphan kenangsot alang pipon thekthedetlo pusi sai katiki arat atum pen pachini. Irrigation asai kam pen ave kiruithu mate repairing asai kedengpon kavedet ajok langteng pen lang kepadam ahor anta heno laplo mate inghang laplo puta katiki arat atum pen pachiniponthu. Lasi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Richard Tokbi pen laso alangteng ave kiruithu kaselamponthuji aphan rat atum kachiningripon abirta Deihori pen inut cheroktok abangphu Amos Ingti pen KAT News asai hem along birta nangpale. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve pen News First apherangke Jirsong Ingti ahin pen Paipai niphai 18 arni Bibia Kro arong along keduk kelak hemi jangre lapen arleng kesar atum aphan kerap kapajirdam birta KAT News asai hem along birta nangle. News First apherangke Jirsong Ingti pen keboidet don 40 arat atum aphan sang han sabon jangthu lapen ason ason kecho kejun ahormu kerot. Hem isi chingvai pen lapen anparta News First Karbi Anglong kechalinpon Sopen Terang lapen Prosonto Ronghang atum pen chingvai chingsaisi chedonsar pen rat atum aphan asap sapvet sitame kerap kapajir asai dengpon. Kerap kapajir asai kedengpon along hem isi ahem asor Sila Teronpi, asarbura Rajen Ingti, ani akleng Rohila Ingtipi, ani adakvam Kachok Ingtipi lapen asarpi Katu Ronghangpi atum aphanta laso asai along kacherap chitodun thek apot rat atum pen kerok pajirpon. Labangso ajai mek along Bibia Kro arong asor Delhi along lo charlidun pen graduate chepa-un abangphu Sonsing Kramsa aphan chophaponsi jumesensen alam chethan chimum pensi jaimek mesen pen pachunpon pusi birta rutdunlong. Keklem oso ahem bang aning aro kedosi, rat aphan asap sap ne puchomchomlo. Jir nimu, Jirsong. Jirsong Ingti. Te nangli ani sarpi ke, ani sarpi Kajok. Ya, ya, mende cekela. Nilmai ma. Nilmai ke, Sar Ronghang. Sar Ronghang. Sar, news, mane, jala news ahin tasi, mane neli pilo mane pu silok pu chongta chotulun thekthek pusi. Jirsong Ingti ta. Jirsong Ingti. La pu mane jala tu kene party pen ta kali. Mane la tu hem si pathik si lang la tu pu hem si chingvai si lapu kadokave aphan lapu la thai lang ja lapu lang ja ja lapu pipon lapu chepajirponji pusi ning hangse latum si pu chepathikpon pu. Oh, chorek lo, lason pithek, oh, pithekbom po. Dak kali limu Jirsong lo. Do kami hem si pen chedonsi atum pilo bang hin kiri nangli hin pen si kadokave sarpi atum aphan setame Jisu aphan tansi nangli hin pen si pilonglo pajirlong chorolo nangliphan chorolo pu. Kadokave choklem chodamdun ta an pusi pame choro thon na. Chodam choklem chodamthu setame tame me ap tame nangliphan nangchojumi si nanglilong pu. Klem chedamdun ta nahok lo dam ta. Nangli longpo. Choro parlo. Choro parlo pini. Kadokave sarpi atum aphan ta nangli hin pen si kanghon kejinso ponlonglo. So mei kepadui ke alangli jo, neli abasa pilo tame laso arong aru abang. Alangli pu news anat klemdun-iklo. Sitame rat dat aphan alangli tekok titi me jangre aphan kangjinso. Si pini jo, Jirsong Ingti pu alangli phaponsi, choklem thekthe, chodam thekthe. Asarpi mal aphan sitame alangli ning kangsam pen sang han kecho ahor anjam kepipon-iklo, lasi neli tame alangli kepipon alogo neli ta longdun-iklo. Lasi alangliphan tame neli ahin pen tame suri suri ning kangsam kardom pajir-iklo. Neli men Jirsong Ingti, neli dak 17 nong Socheng Dhenta, Rongmongve Bibi Akro asor. Pini bangso neli hem along a-program lake nelitum party ahin pen kali, lake News Fast Karbi Anglong pu news channel along apherangke si neli klem-ik bom, lasi pini News Fast Karbi Anglong pu, News Fast Karbi Anglong channel ahin pen pini nelitum asap asap sitame la kesar kekri choklem thekthe chodam thekthe atum aphan nelitum asap sitame sang han asap o kerap nelitum pajirpon, lasi pini bangso amei abangke party ta ka, amei ta kali lapen party pen le nangkerapdun le nelitum bangso asai kedengpon la ta kali, lake nelitum jongjung News Fast Karbi Anglong news channel ahin pensi nelitum akesar kesarpi atum aphan nelitum asap asap sitame kepipon pajirpon asai nelitum dengpon. Pini adap birta ke la-ansi kangton pailo, domi thakmi, kurvangthu.